nhóm cả đá nhóm bạn đang kết thả trong sân tay nơi sạch chạc hiệp rưu có sạch chạc thô nâng ở bán nhận nhuộc đâm bây ấy bột bò đi xa tầng ơ riêng school để thầy thô xênh xênh phình đăng nhận nhôm sao chứ riêng tớ sạch tớ có miên tràn hai tay nó tà vật chú ấy nâng gỗ lư rương rào ấy của tràn hơi nâng hay sịp thư ấy nâng gỗ miên ai sắc xa ban để có vấn tay khăn ông โทประเตอดำใบรวยพอดจะตกไอ้นังโทดำใบสกอลตกตกนังปานจะคันนังกือเหยียดโยมเตาแต่ชีเยี่ยมสกอลนะชีเยี่ยมดำนังออกกะในกาโมเรียนนึกนังแปลว่าเฮียวอดเนี่ยโรดแดงใสนังออกกะนังประเดี๋ยวซาดิเหยียดโยมเมียนสำนางเมียนเลียบบ้านสลับโฟนนังเมียนเลียบนะนังไงเมียนเลียบ การตัวบานเลยไปทัวเราทลายทลานั้นเหม็นทัวเราบอกยอมเต้บรรทายนี่คือเชียร์ทัวเราบอกเรศมาสามปุตได้ไปอังตรงไปได้สถานบอกเนี่ยสมัยทัวนั้นเมียนน่ะได้อาเจทัวครูนไอบานเต้หยดโยมนึกขนมเปรียดตะกะทาจ้าลูกสมัยท่าเนี่ยสมัยทัวต่างอ๋อโดยเชียร์มาเนี่ยอันซาประเทศเชียร์เต้ ยกซาแต่เรียกจะซาหรือว่าแต่เรียกจะโจลตะกันนี่กลมไข่นะอาณาไข่แต่นาหนีมวยหรือว่าปฏิเต้นังไอ้เต่าอานซานังเต้นังไอ้ปฏิจะเอาองค์การยันนาเด็กน้องปฏิจะซานังอานเต้ไอ้ปฏิต่อไปอานเต้เกี่ยวกับโบเชียเต้าเนี่ยอานไอ้นังไอ้สมเลงอยู่รถฉบับฉบับละอ้อนะเขียมโซมโบเชียเนื้อมีประลอยกะ นั่งให้ไปใจบุญเนี่ยอ่านนั่งก็อายแต่ตัวโยบานเตอร์ปัญไตเกี่ยมันได้สมกอธาเนี่ยอ่านซานั่งจิตได้เต้เหมือนไอ้ยันโยไอ้ศิษย์ใดในเรียกซานั่งก็เหมือนเชื่อหรอปะอามาเนี่ยอ่านนั่งเต้เหมือนเอ๊ะอย่างนั้นไม่เนี่ยโทนั่งเหมือนพยมเต้เหมือนพยมเหมือนพยมเนี่ยบังการบานเต้ ก็เป็นตายกรอนตายจีกาอ่านบรรทออสมตายบรรทอเกี่ยวปุ๊ดแถวว่าแต่งอ๋อจังนะนั่งไงเมนเกี่ยวกับเนี่ยนาดีมวยทอมีจารบบังครูบังครูเจ้าอธิการนะบังครูโซช่วยสตัมนะรบบังสังอังนากระห้องเนี่ยนาดีมวยอัดเต๋อประทวนนั่นคือประเสริฐมาสามปุ๊ดตรงตรัสดัง ไทยเนี่ยสมัยนั้นดูเนี่ยอ่านเรียกสารจังนั่งไงเนี่ยอ่านเรียกสารแต่ตัวกาสาวไอ้คละตามสมเลยเนี่ยอ่านบานฉบับบานละอ่านบานลือกองหลงเปิงไอ้จังตั้งนั่งไงเรียกสารนั่งบ่เนี่ยอ่านนั่งสอบอ่านเนี่ยสนับนั่งกดสรวงสนับนะไอ้เบอร์มันเซอร์ประสอบอ่านได้ก็หลงบานสนับ อย่างนั้นไม่เนี่ยสมัยพ่อคนจังตัวใบจีสมัยปีรบมันปีรบคนนั้นแต่จีโทรบอกเรื่องสมาสามปศต่อได้กลมกระทะโทรนั่งปีรบระบาดเนี่ยนี่โทรระบาดเนี่ยนี่เนี่ยนั่งไงโทรระบาดอังนี่อังโนอัตเต้คือโทรระบาดเรื่องสมาสามปศต่อเต้เป็นโทรระบาดเนี่ยนานีมวยเต้นะคนใต้คลายเรื่องมวยเตี้ยเรื่องเนี่ยอ่านประกาศโคลนไอ้ถ้าโคลนไอ้จีมาจักษา นั่งไงเนี่ยบอกอังสมัยปีเรื่องมหาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงเนาะมหาเจ้าทั้งโลกทั้งศาสนานั่งอายโยกประพุทธิกาแต่งสร้องนั่งทาครูเนี่ยบังเกิดทาครูเนี่ยนิยยหรือก็ครูเนี่ยนิยยนั่งครูเนี่ยนักเคยทานั่งทานั่งเจียประพุทธิกานั่งไงจะเรื่องมวยแต่มันสะสมเด่น นั่งไงไปเรียกเชียร์พระองค์บรรพันเฟอจดหมายดิจิซาหนังเต้บรรไดอามาเซบรรลอมในครูนัยเนี่ยนั่งตกทุนนะไปเรียกเชียร์ดังกัดกอในบงกรงนะแต่ไปเรียกสมาสามปุตพระองค์มันเขียนเนี่ยกัดตกสัตว์โลกไอเต้บรรไดอักกุศลเนี่ยเมียนเนี่ย สมัยเตอร์เวดอสนะโยกปี้ครูนไอ้ท้าเจียประพุทธิกานี่ประพุทธสมัยจังเอาเฟื่องจังไอ้จังเป็นการปัดอัดเมียนเด้
nè nè bà phốt bà ông ăn ở nhà hai sạch miền bư sạch cô sạch ấy nâng sạch tôi khai xùm mau ấy nâng xùm lạp tới ọt bà thế bà phốt bà ông tra xùm đài chân ấy nè ấy nó có ọt chê lông ngốn ớ bà ông ao ấy chân á chân thơ chân á nâng ấy bằng lòng rì giữa xa à cầm phi bà trai bay đọc tầng ọt nâng cư chia bà rì giữa xa thòm nè xa rạ rà bọc bà ông á thế nè đã bảo vệ sản phẩm bột tàng bình nây bà sốt bà ạc bì thòm nâng ná cư chia bà rì chìa xa nâng bà ông chìa thòm mà rì sạch thòm mà rì hơn là sạch thô á bà ông trông bằng xo nâu bà thô chìa xa túc ao dương tàng ọc nê chùm đoàn khói đầm bay bàn đăng vì cho nên nơi đây bộ tập bò đi sang tầng o bàn đấm cứ đấm nơi đi chia xa bật bật chia sầm nang là bao dương á chia sầm nang là bao dương là dương tầng o nghĩa bàn toàn bờ ông pê là bờ ông bờ đây là biển tây chiêng pi còn chấm ấy sao thì dương toàn từ đây đi chia xa cứ về thua là bao bờ ông tốc nơi đó sập ngày nên bà sân chỉ bắt đi chỉ xa cứ phải thô năng tiết mà lại dương bê đi khuyên bàn vô đăng khôi bà năng thế mên ớt năng ai khuyên bàn anh chân thế cả đà con chắc khuyên bàn bua nhiệt nhôm khuyên bàn chìa ba sạo ba sĩ ca khuyên xây xây tầng ớt tụi cừu cài vì muộn đang có ớt đây ớt tầng ớt năng ai đòi xa toàn đi chỉ xa năng thế cứ toàn phải thô năng á chẳng hạn dương miên sầm nang nó hay nơi pê đại ba từ tua sầm nang nâng hơi từ tua vô đòi sọc chật đòi ngọc chật từ nó ngọc chật từ dương kết hạ chôn một khăn ông xa xa nạ mình đồ đi mình đầm bây giờ vây krau pi đầm bây sko nếu tự ri chật xa thô mẹ xa cứ bệ thô ra bác vợ ông đại bảo ông trông đại phát đam nhà hai phát đam nhà tiền sầm đại nhà hai sầm đại tiền nửa thua đại bảo ông trông ban sầm đại hai đào sắp bị nhốt tự nhiên đại bảo ông nắng dương cứ tam ban đầm bay đâm nửa khăn ông ăn từ nay ăn từ rốt nay bệ thua nắng thế mình mẹ cho một khăn ông bệ Phật Sa Sơn này đầm bay đầm tam khnề đâm đầm bay đầm tam khnề khăn ông liệp khăn ông sạc ra vô thập đại nô thế bằng cá vót à ram chan còn vót mình mẹ đầm bay và năng và chơi kia tê có bàn tay đầm bay phùng răng phùng rít nêu rít chứa xa thoa mẹ xa rồi bác sạch khô cứ thoa mẹ rít cứ bệ xa mà xa một mình mẹ đầm bay và năng và chơi kia tê ca co sang vọt rồi bong vọt về hia xa la cốt cực bạc giang tầng o cực vọt ở ra mình mẹ đầm bay bằng hai bằng uốt kia tê có bàn tay cứ chứa ca bầu chia nêu bệ thô đại bà ông trông bà đại sạch thang rồi hốt và đào sập ngay bầu chia đào bà ông đại chia kẹ bà cô trạc đăng láng thân ông lô rồi nà mình đầm bay bằng uốt nẹ nà tê tay chứa ca bầu chia bà đại sạch thang trái bật nâng ạ tớp chia xa vẹ xa vì ca là ồ khmiên ri chia xa thô mà xa ta bà đam nhau dương chú lúc tọc tên ní xông bay tay mùi mặt nâng ạ khmiên ri chia xa thô mà xa ta đại thạc bà đam nhau ao dương tầng ọc ní nâng bà năng bà chênh ní đòi phía bà răng thân tham phe sở ram phe ấy nâng ọt tê cứ xót tay là bà tơ đầm bay ngọc ngắt nè đầm bay ạ về đi cứ ca mình biệt biên mình miền ca chong biên đừng khnì ạ hăng xa đầm o thì anh ọt miền đầm bay ca biệt biên khnì tê vô cho lắm bằng ca bạ phụ khả nạ trông nực khả nông xa xa nà đà bà ông chế đâm vô đâm nực khả nông thoa mà xa bằng tay bằng tui có bằng ca từ chìa ca chú lúc tốt tên đi đi có chìa rương mùi mình xa xong đây để xong bằng phốt ná để ri chìa xa ri chìa thoa mà xa nâng chết ọc từ vinh hơi chiêng pi bọn chân hơi tăng nực khả nông than mà nung nâng để sạc xong xong ra dương bằng phốt đó cứ dương không bằng sạp không bằng riêng xoay dối lại bạc lại bạc dược là ô luôn ai nhảy bàn thật
nâng để xa xa mầm phót xa mạp dương đại chỉ nét cao tốt nâng khăn ông xa máy để tỏa ông trông Phật Đà Sở Thán nêu bệ thô nâng nâng xa xa mầm phót xa mạp dương hơi nâng hơi ai đây mình xa xa cứ chôn một hai khăn ông bà Phật Sá Sá Ní thơ chỉ nét trú Sá Sá thơ chỉ nét bố trú Sá Sá thơ chỉ ở ba sọ trú Sá Sá thơ chỉ ở ba sĩ ca trú Sá Sá Ní chỉ rương đá mình xa xòm dù lấy chân dần nhóm là ngay dương được ọc nế châu chỉ nè xa xòm đó xa xòm nông ca tự tu cho nơi thô mà xa rạ rồi bỏ phía xa mẹ xa mất bị đàm nhà rồi bỏ phía ông rồi hốt rồi sắp ngày nắng cứ thơ luôn ở xa xòm thì nó xôm ạ nó mô tự nế về thô tỏ tới dương đừng sạch xa mê riêng nếu khăn ông chê tần á mô ha cổ sao chê tần á mô ha cổ sao rư cò dương sạch xa mê mô ha cổ sao lại chật nâng ấy mô ha cổ sao lại chật miền phẩm bầy đuông miền phẩm bầy đuông nhiệt nhốm ai sốt mô ha cổ sao bàn cực cực nhiệt ế sốt bàn cực cực nhiệt ế nàng ngay bàn trục ni ở hái ở miền khoa mà nhẹ tên á nàng ngay chê tận na ai mà ha cả sao làm bay đuông cầu sao rồi ăn tha sa lọ miền ăn tha sa thô được phong này chân tử nè miền ăn tràn vàng nó cầu sao nấng mò ha nấng cứ thùng mò ha tràn này chân ai ai đặt cầu sao lắm sao tại mỏ ha tầng ở mỏ ha cầu sao tầng ở ăn miên cầu sao na ăn miên mỏ ha thế cứ sao tại mỏ ha tầng ở thì pro cầu sao ai đặt ca lắng cứ mình đa ca lắng tại mùi khả nạ thế cứ ca lắng tràn khả nạ hai bạn hàng tham mỏ ha nâng nâng đối với này mỏ ha cầu sao là bật tơ được khả nóng cầu sao là cam và bật đáp cứ mỏ ha cầu sao đây là bật tơ được khả nóng ca và cam bảy ca và cam bảy tập tới chia mà ha có sáu say khá nhiệt nhóm muối chụp sầm lạp sát pí nè vị chả cà lui trọp như đợt tây hay bấy vị chả cà một đợt khó nóng nồng cam nâng á chê tận á chia mà ha có sáu tập tới được nóng sờ thì nói được nóng sờ rư còn được khăn ông cậu sao là cam ở bát tám ca và cam ấy mà ha cậu sao đây được tới được khăn ông thuê vi cha vệ chạy cam muối vi cha cá giấy cỏ họ pí vi cha cá giấy nhột nhông bấy vi cha cá giấy chê bật tay cho cô bỏ bao bốn vì cha ca này dây rồi rí ít rồi giao mà chê tình á mà ha có sao bật tư nó khăn ông mẹ nô cam mùi nè à nẹ phải chia mình xâm lăng rùm bay nè mình xâm lăng rùm bay trọc nè đợt tay hai bí áp chia bà tệ mình biệt biên mình chia bà ấy bấy xả ma thật hệ dù trời nâng cứ mà hai cổ sáu đáy vừa tư nữa khó nóng cổ sáu là càng mọc bọt nhìn chẳng mà hai cổ sáu là vừa tư tam bó nhờ kê đề và thâu tiết nhìn nhôm thời nay mà hà có sao lắm cầm óc nông chịu vất nhặt vừa còn nâng score đôi chiết bàn chân đó score đôi chiết mà hà có sao đại ca tam rồi dẹt ca dẹt cam rồi chơi cam mà nô cam đại chiết cầu sao là cam mà ba phong hay mà hà có sao đại ca lang tam rồi dẹt đây coi nhà kê rồi da vật thô tiền đắp lấy dân mơ là coi nhà kê rồi da vật thô tiền đắp nhiệt nhôm lọp từ lư từ sang sầm đai thâu coi nhà kê rồi da vật thô đắp coi nhà kê rồi da vật thô đắp hay lâu riêng luôn ai mà đo mà mà chăm vô được tới sân nà có ba nè ở đại bàn đăng bọn nhà kê rìa vật thô đọc bọn nhà kê rìa vật thô cứ vật thô để trâu thư bọn
vật thô để trao thuở bọn đọc gia à, bỏ nhẹ kê để gia vật thô để trao thuở bọn thấy nế rứ gọt ti tăng đây cần lại thuở bọn bỏ nhẹ kê để gia vật thô đọc nấng à, lấy mà ha có sao là trao thuở được nóng tiên em mà dạ tiền tiền nhận nhóm score lấy tiền đó tiền nè Aksoto sra anang no nè tiền đó là tiền tiền o tiền cả muôn dưỡng to sra y nè nâng no tiền đây nè ngay miền tiền miền trà kẹ ấy chăng á tiền ai bà sân chi sầm đai như thế chắc tiền anh cha kẹ nó khóc nia mấy chả đang bờ miền đại suối chẳng chơi lại là toàn miền đại suối chụp ao sầm đai tiền này mình dẹp bón bón sầm rái đói cá vừa tiền chẳng mà ha có sao làm vậy nâng ai chụp bê tông được không có sao thằng tiền thế ai thế à nhiệt nhôm thọp phơ tiền ớt thọp phơ tiền đào chất rì rì thế nè ngay thọp phơ tiền đào chất u bê kha thế thọp phơ tiền đào pan nhà thế thọp phơ tiền ớt miền pan nhà thế thọp kê bập bùa thế thọp tơ đại thôn ai thế nè ngay mà ha cổ sao ông bay nâng của phật tử nộp nông cổ sao nặng tiền thọp thằng ớt nè ngay thlop thua tiền sợ bái thlop đại ta nhận nhau mấy thlop thế nâng ai thlop thua tiền phong khăn phong thế thlop tiền đi bàn khăn nâng ai tiền này mà dẹp mà ha cổ sao và bật tư nữ khăn ông cổ sao thnạc tiền mà ha cổ sao bằng bay nà mùi á nà mùi và bật tư nữ khăn ông cổ sao thnạc tiền lọp vừa tiền ai sao mà nó hả thế lọp tiền nó ngay mà hai cái sao sao mà nó hả ờ vừa tiền ai sao mà nó hơi sạp để ăn miên bánh nhá lọp thế lọp tiền hai hai kê bởi buôn đặc nôm tiết lọp ớt lọp tiền nó ngay khăn ông vê tình ni khăn ông xăm bởi dốt bớt bởi dốt khăn ông xong kha ạc xong kha sắc xong kha nhiệt nhôm thlọp tiền ọc bố hai đôi chân này hơi bạn chỉ dương bạn cả chìm một nục nâng đó nâng ơi mình thlọp thì chết nâng ấy chết muốn muốn có thlọp đây ai mùi tiệt thlọp nực khơi trong phơ tiền thế nực khơi trong phơ tiền thlọp thế thlọp cầm bông phơ tiền nó sờ bài chất thlọp thế phơ rui hai sờ bài chất thlọp thế cầm bông phơ sạp để lên trong phơ vĩnh thlọp thế lại tam trăng á nè thlọp vì muốn vì mà sao mình là chẳng ơi chẳng nó phêl vớ sạp tình chẳng lên chẳng mỏ lên chẳng miền rừng xây xây chân tư ta mà nhìn nhôm thlọp đăng miền rừng trả đó nè nè nâng cổ bông vớ sạp lên chẳng vinh nè lên chẳng phơ đôi chì mình sao chết là vinh đó nâng à vớ ruôi hai sạp ba chết thlọp thế vớ ruôi hai on chết vinh thlọp thế thlọp tiệt chọc bật đau vừa rồi hai ăn chật bệnh phơ hai mà ngay sợ bài chật lọp thế phơ hai pi ngay ăn chật bệnh lọp thế anh đang gồm miền đấy nè miền ạ bà rạ chê tật ná ạ bà rạ bà rạ chê tật ná chê tật ná hai phliêm phliêm hay đừng dù phơ hai mà khai sợ bài chật nằm khói ăn chật bệnh lọp thế nâng à nâng con là nhiệt nhôm mặt đại ban sừng kê cà bật chật nâng có miền này con là nhiệt nhôm mặt đại ban sừng kê nhiệt nhôm thọp ai bay chỉ tiền thế thọp ai bà bo chỉ tiền thế thọp ai nông bị chập thế thọp ai bị tiêu thế nâng à
Club ai score club ấy thế? Club nâng hai. Club ai nè nè cầm nát miên cầm ma cầm bột ấy ấy club thế? Club ăn nang pa nang yên nang vọt thang ấy thằng ăn miên mà chọc nâng cứ nhiệt nhôm tiền là vật thô thằng lại đọc vàng nâng nâng nhiệt nhôm club vừa thằng ăn club vừa chơi và đặt tiền chế vật chi tiến nhiệt nhôm sọt phơi đó bận ở ban thì tiến cả sọt phơi xe na sản nạ tiến sọt phơi thế tì đề tiệm coi tì sầm ra sầm ran chiều cao này tầng o sọt phơi thế lọt tục tịch tục chán sọt phơi kia liên là phê thì che sọt phơi thế là ngài sọt chui ra sang ngập phê thế lọt bề riêng rõ bị bốn đôi cua xong đấy nhìn nhôm đó nâng này anh đi còn ba nâng này còn ba hãy tờ xua thật lọc khăn át rồi nâng này nâng này nếu về chân chào đi là mệt chứ phải xua tới bốn nâng phải chạy bốn lọc thằng ổng chạy bốn tiền ấy có lọc phơ tiền mà xa thế nâng này bàn tiền và xa phơ tiền nâng thà bàn này là o mình chăng à ai lọc xâm lọc mai luôn anh thế lọc đài nâng về tao chào cũng như nâng với người nè chăng à chung cáp này là o bàn cả lạc chiên tới từ đây chụp này từ lý chụp này khôi này o mà cả lạc chiên tới nâng về chăng ai lọc phơ sầm phốt chỉ tiên chay và rạ tiên sầm phốt cả thân ấy lọt thế nè phơi sầm phốt nắng bàn to sầm bò xa thế xa hay lọt khăn thế hay khăn nắng xa đi còn mình xa hạt nắng với tơ chân vậy người này nắng này nắng ai nhiệt nhôm cùng kết tại bị khang bàn tê đó kết tại bị nước khóc lạc phong nắng này kết thả cất ở đường bàn bàn nó phải cất ở đường sầm rô là cái khó hết á, nương ai, nương ai lấy pi mà ha cột sáu, bật tới nóng cột sáu nát tiền, pi, bao nhiêu cây dây và thâu ti pi, sa lê mày dẹt, bón sầm rách, nông cá để xa sờ, lọp để xa sờ thế, lọp cầm bông để xa sờ thế. À lâu nâng cầm bông để xa sờ thế cầm bông để xa sờ thlop để xa sờ pram thế thlop để xa sờ bao sọt thế thlop để xa sờ đọp thế ọt nè thlop để xa sờ buôn thế ọt nâng à sờ buôn ba nó bị khâu ấy chạ tô ba để sọt thì sờ nè nâng à แต่จราญเชียงกระหอยยืนไดซาไตสิกขาบทจราญเมียนปาติมาคะสังวรเซลอันตรียะน่ะสะเลยนั่นคือถ้าอันตรียะปริสติสะเลยนั่นคือจราญนะเด่นน่ะจังเงียบเงียบทรมเดี๋ยวซาเซลนะมันสู้ถ้าทรมเดี๋ยวซาเซลมันจังไงอะไรสู้เยอะเวงคลอบไตซอลเด้คลอบอัดคลอบเปิ้ลไตซอลมหากสารเด้อัดเตจ้าเปิ้ลมีนซอลมหากสารนั่นไงจังคลอบไตคลอบจวบจวบไตไตจวบนั่งเงียบเด้เงียบเตียดโอ้หลายตรึงหล่อมหากสารประตูในขนมเพียวแหวนี้มาแยกบอลนะเพียววันนี้มาแยกบอลสมราชปีกาจำรานสามัทธะวิปัสนาคลอบจำรานสามัทธะเด้ออเงียบโยมพระก็คลอบจันเต้กุมธาออดไอคลอบนะจำรานสามัทธะคลอบจำรานวิปัสนาเด้อนะคลอบเนี่ยหลอกนั่งสัวเมื่อท่าจำรานวิปัสสนาไหมเนาะหลอกเธอเลยไอ้กูซ้อม
เนี่ยจำรานวิปัสสนาเมื่อมกเนี่ยจำรานวิปัสสนาเนี่ยคลอบ นังไงจังก่อบ้านได้นะสวดเตียดนังไงมหากรสาวประเตยขนมอัปปชาญาณะมาเยอะนังไงคลอบเอาลมโตนกรุบเนี่ยตะเตยเด้คลอบนังไงคลอบกรุบเมตตาปิดาเด้คลอบกรุบประสังเด้นังไงคลอบกรุบจักรพิธีจาเด้คลอบมันกรุบเด้ คลอบเด้อาเต้นาถ้าอดมือเลือกตายมือคลอบคลอบมันกรุบเด้นั่นนะนังไงอดแต่อดคลอบจังเต้อปัญญาโดยอดใส่ชื่อจังไงนั่งมหากรสาวประเตยหนุกขนมกากรุบอัปปชาญาณะมาเยอะกากราบตัวอะไรจังนะ นั่นไงเหยียดโยมไปประซองในมนต์หมอกอันน่ะไปประซองในมนต์หมอกเหยียดโยมตัวตัวประซองโชว์ตัวตัวได้ยังโยมโชว์ตัวตัวรอยังเคยลูกจ่าพระสัมมาสัมพุทธบดีสัตว์อ๋อโสดสังโฆวิสุทโธไอ้จังเตอร์นั่นไงไปรบจังนั้นนะให้ไป ยมมอกไอจังเตอร์ก็เหยียดยมกราบตัวโทก็เหมือนบานคลายท่าปราบท่าตัวเนี่ยนาได้คือกราบตัวโทนั่งคือละอ้อนจังนะคือตัวโทนั่งไงนั่งไงคือเจียสังขากีระเวะฟอร์มเมกีระเวะเห็นไหมตัวคืออัปปชาญาณะมาเหยียบบอลน่ะมาเรียนโทนั่งบานสำหรับบานฉลาดหมดได้นะ หายปรามวิเยวจะมาเยะนะวิเยวจะมาเยะบนสมราชปีกาช่วยเพื่อกิจการงี้ในบนคลอบคลอบช่วยกิจการงี้เกิดเด้ขนมวอดไอจังเตอร์เปรมินปิธีไอมวยเตาบัมราควาควายขนมนั่งไปโปรชวนไปคลาคือท่าเราบอกเมียนหายปันตายบอกเมียนช่วยจัดใจก็ไปเหมือนข้าวเหมือนช่าง นั่งไงตอนเรามีในช่วยจัดใจช่วยเลี้ยงจานช่วยจูดจานช่วยจูดการช่วยสลับเปลี่ยเรียบเตลเรียบกันไล่กับมาประซังไอ้ต่างอ่างจังเตอร์เบาสมอาดนั่งไงจัดเชียร์ไปเยี่ยไปจัดนั่งไงแม่ท้าเอออันจำไปจะเทอไอ้เตี้ยโยแต่บานมาเตี้ยมาไปกรุบไปโยบานโยสำล้อไปเตี้ยมาโจมกับการบอดไอ้เจดามนั่งไปบานเจดเตียนมวยให้บรรใต้บรรทายช่วยสมอาดเตี้ยอันนี้ไปเยี่ยไปจัดบานบอลมวยเตี้ย ยังไงเงียบยมทลอบเต้กลายนั้งทลอบยังไงบาดเตียนนี่อดเมียนเสะน่ะบาดเตียนน่ะมาเยอะบนสมรัยปีเก่าตื้อจำนายบนตอนเนี่ยเตยทลอบอุตื้อบนตอนเนี่ยเตยเด้อุตื้อตอนเนี่ยนะอุตื้อตอนเนี่ยนะเมียตาใบตากรูอุปเชียเยียจาเยียขนมสังสารวัตรหรือก็ประเบิลสันตานนั่งอุตื้อเรียงรอดไง นั่งไงเนี่ยเป็นเงียบเงียบหมดตื้อบอลตอนลงเนี่ยต้องอ๋อโน่นนะเป็นนั่งเป็นอักบอลเป็นเงียบโยมเด้อเตะบอลนั่งจำร้านคือบานเนื้อปัตเตเตียนเนี่ยมันเยอะน่ะปัตเตเตียนเนี่ยมันเยอะมวยเตียบอลสมรัยปีเก่าตื้อตอนเนี่ยเตะเป็นอะไรยังอุตื้อบอลตะเคนนั่งสลับแต่บอลนั่งเมียนักน้องจัดยืนบันเทมเตียนน่ะบอลนั่งเวอัดดูเชียร์บอลอะไรยังเอา บอสเซ็งเซ็งเอาปีเกตแต่เอาไปได้บอสเนื้อเป็นอะไรยืนเอาแต่เคสราบแต่ยืนก็ไม่ยันนั่งเป็นหนังเนื้อเป็นอะไรยืนย้อมจูนบอสหรือก็ตึกบอสตอนเนี่ยเดี๋ยวแต่ยืนนั่งก็อาจปานบอสครูนไอ้ขนมกระหน่ำหนังเพลียมเพลียมนั่งแต่มาดองน่ะปัตตาโนโมตันเนียน่ะปัตตาโนโมตันเนียมาเยะบอสน่ะบอสสมรัยปีกาอะโนโมตันเนียคลอบอะโนโมตันเนียบอสปีเนี่ยเดี๋ยวแต่ คลอปีนาคลาปีนากับบานได้เอาแต่ไปเอาไอ้แม่เนี่ยนั่งไงไปจูนบอลหายยืงอะนโมตเนเตอร์เมียนเจียดมวยเนาะยืงคลอปอะนโมตเนียบอลปิญญ์สามแต่ยืงบานชกเสรชกเคลียนกาลไปยืงกาลจีปลายแม่นอ๊อดคลอปกาลจีปลายเต้รอฮอดเลย
mượn nhiệt nhôm nè ắt lọp cao chỉ phải khắc phạt nhôm ơ nâng ơi nâng ơi thlop anamodaniya bon nè samrai pika anamodaniya bon pi nẹ dotai hay ti 8 te sana mya tho ma te sana rư ko te sana mya ni nè bon samrai pika samdai tho thlop samdai tho thế lo nhiệt nhôm đai đai sầm đai thô đây đai men ọt còn là thà pê sầm đai nhưng ọt men kề kho mi sầm đai chăng à ọt miền chuôn pê kha nhiệt nhôm coi chật liền nắng dương dây thô nắng ái như ca sầm đai hơi men to tè kinh chưa nhà ra tận nia premi chạ lô ca thi bạch tây sa ham bạch tây và nhiệt nhôm chơi sầm đai tới bàn hà cái thò mà tê sơn na nô tê trả lời cái miền bịa mũi pê phục mặt đai sơn đây ở cồn mà bực ấy giờ tới cồn thắng bực mạnh mẽ tê sơn na mà bực cái thà chân đai đó nâng thưa mấy về cái thà hay nó ra nâng về men thò mà tê sơn na ấy tê ti bẩm buôn thò mẹ sa văn nạ mày dẹt bọn sầm rai tika sạp thò thlop sạp thò thế thlop cột nia đang thlop đẹp đong chưa chẹt chừng kề ti đọp tật thô chủ cam mẹ nâng ai đại ca phơ tật thay ở trong trầm trâu lọ nâng cứ chia mà hà có sao thì mà hà có sao tật thụ chịu cảm mẹ như vừa bật từ khăn ông tiên khăn ông sờ khăn ông phê vấn đề chẳng o khăn ông coi như cái địa và thụ chẳng đọc đi và bù đòi sân khai của miền trăm tệ bay cứ tiền nè sờ phê vấn đề tiền từng câu khăn ông tiền nó miền tiền bạc tệ tiền nó bạc ta nó mua tiền nè nó từng câu nó khăn ông tiền này mà dễ hay sân cơ nó không xây lên mà dễ miền sớm miền áp bạch cha dạ miền về dễ bạch cha hay phía bạch đi mà dễ miền tê sân á miền thoa mẹ sa văn nạ nâng hay tật hậu chủ cam mẹ nâng cư sân cơ chô nông phía bạch đi và bạch tái tật hậu chủ cam mẹ ní vật tư tư nữ khá nông phó nhị kê rìa vật thô chẳng o vui bro nông phó nhị kê rìa vật thô chẳng o nâng cứ chạm mai trâu tề miên tật hậu chủ cam mẹ nâng hơi nè hay bọn kru lục ơi a thị bai nữ khá nông sơ lâm ị dẹ ní nè đoàn này đây sampatta virate samatina virate seto kheta virate nâng nực khăn ông sa lâm ị dẹ bon sâm rai pika rẹ sa sâl rẹ sa nâng rẹ sa đòi sampatta virate cư đòi sampatta cư côn thô rà bọc luân đài bàn cao chi mà nục hai chi đai hai cầu kết tha mà anh mình sầm lạp sát tê mình lùi tê mình bập bật khóc nong cam tê mình tổ lìa của họ tê mình thật thật sờ vầng tê đòi hệ rễ ở tập bạn nâng cao lang đời luôn ấy có tăng chất vi chắc đòi sầm bắt từ côn ở thố cao pi cầm nát chiều bạn thì sai chân đầy một đòn thì nâng hạ thật sầm bắt ta vì được tê ấn á nè đại kết thắng luôn ấy có chuyện này chết đăng rư có chuyện mình nuôi ấy chân ta có mình chăm bạch được vừa ạc của sao lấy tê hãy sám tiền nè vì là tệ nó cứ miền ca sám tiền tam bị dễ này ca này nó mà bỏ nè được tây là miền được sang một bà sáu bà sĩ ca chân tới hay có tăng chất sám tiền càng dơ tam là cái này nó làm pháp ao sám tiền là càng dơ tới đôi dương được học nên nhiệt nhôm ấy nó cứ sau tai chuyện này sám tiền là vì là tây hai đồng bồn nó cứ miền là cùng mà đá chui pháp đi riêng kha khen mình ao thuê ba ạ của sao nó có dương thắng dân dương tăng chất vì cha tam là nè được tây chui pháp mình vô bậc hai này nó làm chân tới có dương sám tiền mình vừa ẩm bớ ba bạc của sò nâng hơi của miền sờ tư nâng hai tháng sầm tiên nè vì là tệ nâng xe tổ khiệt tạ vì là tệ đi cứ sầm nâng sầm mô chê tạ vì là tệ đá
nè nâng cư ban đó là đây giờ mẹ cả lang rồi nè bê là đây giờ mẹ cả lang nông khả nạn nâng cư thà cầm chặt nêu cả trút sờ đến cầm chặt nêu cả trút sờ bàn bạch chẳng o mặt ao miền tế cứ sờ lắm bò đi bô đàn lại nè đây giờ mẹ nâng bê nâng sờ ở đây giờ mẹ cả lang đến sờ và thôi chuẩn nâng ọt miền tiền tế cứ thà ở đây giờ mẹ cả lang sờ đại chi ở đây giờ sờ lắm bàn cả lang và cọt nông khả nạn nấy mẹ kẹo bị thấy cả lang có và hạ bóng nếu ạ của sáu ca dạ tôi chờ đất ưu vệ chây tôi chờ đất nâng đói sở mùi chê tép và hạ nặng và nè đói mình ai vừa ẩm phơ bạp nâng bằng to tia tế nên nếu khăn ông xàm bạc tạ vi rả tệ khá đây xàm mạ tiên tạ vi rả tệ khá đây đang ọt nâng nâu miên ca nhọp nhọp linh khá lô vấn đề xàm mạ rạp Samochete, Virate, cứ Virate, cứ lẹt bong nắng, cứ ọt miền vơ mọc, xâm lạp sát, mình lùi, mà phlon ấy tiết đấy, chô bà. Vâng là, nâng đòi hôm nay, đây ở đây, mẹ cả la hơn, vâng là, nâng dồn phụt bò đi sát. Nâng ơ, bà bày bàn, sạch đạp cái chà ra, vâng ta thô nâng, vâng nâng, ngay nâng dương sắc xa, vâng nâng ấy sẽ ấy, sắc xa, vâng tò tiết, nâng ơ, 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 n